Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ишԥанарыгӡои ҳтәыла иаҭаауа азакәанқәа? Амиграциатә маҵзура ахаҭарнакцәа Аҟәа агәҽанҵаратә гәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Аԥсны аганахьала аҿлымҳара ахәҳахәҭра аглыхратә палата анапхгаҩцәа апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аделегациа Израиль рныҟәара иацырҵоит, урҭ аҭааит Иаса Қьырса иира-мшы иазку аԥшьаҭыԥ. Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа Гагра аусурақәа мҩаԥыргоит 7 мегаваттк амчхара змоу афымцацәаҳәа ҿыц аргыларазы. Уи ҳаԥхьаҟа иалнаршоит ақалақь араион дуқәа руакы иааиԥмырҟьаӡакәа фымца лашарала аиқәыршәара. Аусмҩаԥгатәқәа нап дыркын март мзазы. Аргылаҩцәа инарыгӡахьеит ҳәа азуҳәар алшоит реиҳа иуадаҩыз аусурақәа рымҽхак. 10 миллионк рҿынӡа аԥара аҳәынҭқарра ахада ифонд аҿынтә инашьҭын ари ацәаҳәа ҿыц аҟаҵаразы. Агәыӷра ыҟоуп афымцацәаҳәа ҿыц аналагалаха инаркны ари араион фымцамчыла аиқәыршәаразы акырӡа еиӷьхап ҳәа. Рхыԥхьаӡара иацымлозар, иагхом атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә аԥара арҳара Аԥсныҟа иаауа. Аҭыԥаны урҭ ашәҟәы рҭагалареи рхылаԥшреи амиграциатә маҵзура анапы иануп. Аусбарҭа ахаҭарнакцәа Аҟәа агәҽанҵаратә гәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Агәаҭарақәа рымҩаԥысшьа Даур Инаԥшьба инҵамҭаҿы. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы имаҷҩым аемигрантцәа, дара цоит аусурҭа ахьыҟоу, аԥара ахьдырҳауа аҭыԥқәа рышҟа. Ус ауп ишыҟоу Аԥсынгьы. Ҳара ҳазцәаашьо, иҳаҭәаҳамшьо аусурақәа нарыгӡоит аемигрантцәа, рыҩныҟа ирышьҭоу аԥарагь маҷӡам. Аекономика аминистр исеиҳәеит, ҵыԥх, 2015 шықәса иалагӡаны миллиардки 700 миллион аԥара атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иааз ауааԥсыра абра ирҳаны, дара рҳәынҭқаррақәа рышҟа ирышьҭит. Шықәсык ахь изныкымкәа, иҩынтәымкәа амиграциатә маҵзура ахаҭарнакцәа агәҽанызааратә усурақәа еиҿыркаауеит, арахь иаауа ашәҟәы ишҭагало, аџьатә усура анагӡара азин ахьынӡарымоу ашьақәыргыларазы. Нхыҵынтә иааз атәылауаа ирымазароуп арегистрациа. Нас шьҭа апрель аказы ҳәа азакәан аусура иалагеит, авиза рымамкәа иаар ҟалаӡом. Иахьазы Аԥсны аус руеит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа. Еиҳараӡак урҭ иааит Узбекистан, Таџьикистан, Азербаиџьан иҟоуп, Аермантәыла аҟынтә иааит. Иҟоуп ара ҳа ҳҿы Китаинтәи атәылауаа, Кореантәи атәылауаа. Аемигрантцәа ргәаҭара ахьымҩаԥырго Аҟәа мацара акәӡам. Имҩаԥгахоит дара Гәдоуҭагьы, Гаграгьы, нас егьырҭ ақалақьқәа рҿгьы Аԥсны. Сынтәа мацара агәаҭарақәа ирыбзоураны ачымазара бааԥс зцәа иалаз ԥшьҩык рыҩныҟа ирхынҳәын, убасгьы ишьақәыргылан аусура азин зрымҭацыз, урҭ идыршәан ахараԥса. Аԥхынразы Аԥсныҟа иаауа аемигрантцәа рхыԥхьаӡара иацлоит есышықәса. Убри азоуп уажәы амиграциатә маҵзураҿы ҳаԥхьаҟа агәаҭарақәа рымҩаԥгара рыҽзазыҟарҵо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Зхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҿыркааз аусқәа, урҭ раан ирызцәырҵыз ауадаҩрақәа ртәы еиҭарҳәеит ахәаахәҭра ааглыхратә палата анапхгара имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Ирҳәеит иара убас Черногориа ацәыргақәҵаҿы иҟалаз ахҭысгьы. Абарҭқәа инарҭбааны ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ааигәа ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа хынҳәит Бахрен. Апалата ахада ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лушба ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит уаҟа имҩаԥгаз аиԥыларақәа ртәы. Аԥснынтәи аделегациа уа рыҟазаара иалагӡаны ирԥылеит Бахрен ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабыра. Иалацәажәон наҟ-наҟ аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ахәаахәҭра аганахьала аусеицура алыршара. Ҳахьыҟаз даара иҳахәаз аиԥыларақәа ҟалеит. Урҭ рҿы ҳалацәажәеит ҳаԥхьаҟа ишьҭоу еиҿкаатәу аусқәа. Даргьы даара интерес иркит Аԥсны закәу, Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аекономика, Аԥсны, Бахрен реимадара хәарҭас иамои ҳәа, даргьы даара ирацәаны интерес иркит. Адгәыр Лушба иҳәеит Арабтәылатәи апалата ахаҭарнакцәа азҿлымҳара ду шаадырԥшыз Аԥснытә аалыҵқәа рзы. Бахрен ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа Аԥсныҟа раара азгәаҭоуп. Аҩ-ҳәынҭқаррак рзыфеидоу аусеицуразы апроектқәа ирылацәажәараны иҟоуп. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа еиҭаиҳәеит Черногориа Будва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа атәы. ртәы. Иҳәеит Аԥсны уахь хаҭала ааԥхьара шамаз. Ацәыргақәҵа аусура иалагеит апрель 21 азы. Аԥсуа стенд аҿы иӡырган хкы рацәала еиуеиԥшым аалыҵқәа. Геннади Гагулиа иазгәеиҭеит, Аԥсны аӡбахә зҳәоз апавилион азҿлымҳара ду шамаз, ауаа рацәа шадеиӡалоз. Аха аҩбатәи ацәыргақәҵатә мшы ахыркәшамҭаз амчратә структурақәа рхаҭарнакцәа аԥсуа делегациа ацәыргақәҵа аанрыжьразы абжьгара ҟарҵеит. Убри аан урҭ Қырҭтәыла Аԥсны иахьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала ацәыргақәҵа алахәхаразы азин амам ҳәа азгәаҭаны. Зны шәықәымҵыр ҟалаӡом ҳәа иркит, аха уи ианамуа, иааины аԥарда аҿы иргыланы ирҵәахит, уи ала иаадырԥшит Қарҭаа рҳәоу ишынарыгӡо. Ацәыргақәҵаҿы аԥсуа експозициа шаргхазгьы, иҭыжьу акаталог аҿы Аԥсны аӡбахә ибзианы иҳәоуп, есышықәсатәи аилахәылацәа рофициалтә саит аҿы иалагалахеит. Адгәыр Лушба иазгәеиҭеит, иҟалаз ахҭыс ҳтәыла ахьӡ аӡыргара ишаԥырхагамхо. Иара зкыз ацәыргақәҵа иахьӡуп «Асасидкылара». Асасидкылара иӡырырго ишаҿу, асасидкылашьа иақәымшәеит ҳәа ауп иаанаго. Убри ауп, дара рхы дырԥхашьеит акәымзар, ҳара ҳзыҳәан, Аԥсны азыҳәан еиҳагьы еиӷьуп, избанзар убриаҟара иахьрызнеиз, ҳара иаҳшьҭыз аделегациа иахьрызнеиз, уа иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы лабҿаба ирбеит. Еиҳагьы аӡыргара, Аԥсны аӡыргара иахәарҭахеит. Апресс-конференциа ахыркәшамҭаз ахәаахәҭра агылахратә палата аиҳабыра ирҳәеит анаҩсгьы ишыҟарҵало рус, ҳтәыла аӡбахә еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рырдырразы, ари ахырхарҭала иага аԥынгыла ҟаларгьы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель мза 12 инаркны 17-нӡа Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аделегациа аҭаан иҟан Ермантәыла. Уаҟа имҩаԥысит Ермантәыла апарламент ахада ихаҭыԥуаҩи ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахадеи Аԥсны аделегациеи злахәыз аиԥыларақәа. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахада Сонер Гогәуа иажәақәа рыла, арҭ аиԥыларақәа ҵакыс ирыман, Ҭырқәтәыла адагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ахәаахәҭра аганахьала ҳаизыҟазаашьақәа рырҿиара, Аԥсны адәныҟатәи ахәаахәҭра аҳәаақәа рырҭбаара, аинвестициа алагалара. Арҭ аиԥыларақәа ирласшәахоит мызкы ашьҭахь Аԥсни Ермантәылеи ирыбжьарҵараны иҟоу аиқәшаҳаҭра. Абри инарҭбаан дазааҭгылоит ҳара ҳзыҿцәажәоз Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахада Сонер Гогәуа. Апрограммаҿы иҳамоуп 2016 шықәса рзын Армиантәыла, Армиантәыла амышьҭахь Белоруссиа, Белоруссиа амышьҭахь Иран. Избан абарҭ ҳәынҭқарра? Избанзар, шәаргьы ишышәдыруа еиԥш, географиа аганахьала иаҳа ҳаизааигәоуп, дареи ҳареи ажәытәтәи аахижьҭеи ахәаахәҭра аганахьала иҳаман аибабара аусуреи. Убри аҟны ааигәа, абри амза ҩнуҵҟала, Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» ҳахьӡала аделегациа Армиантәыла иҟан, Армиантәыла ипарламент ахада ихаҭыԥуаҩ, убратәи ҳәынҭқарратәи акомитет акадастр аиҳабы даара ибзианы ҳарыдыркылт. Избанзар, ҳара ҳгәы иҭаз, иахьазы Армиантәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара ахаахәҭра иаҳа ишьҭаххырц азыҳәаноуп. Убри аҟны Аԥсны иахьа иҳамоуп економикатәи потенциал адырра раҳҭахьеит. Армиантәылантәи Аԥсны иаҳгашьа, аус излаҳуашьа, аусқәа рзыҳәан ҳаицәажәаны информациа ибзианы ҳарҭеит. Убарҭ аусқәа зегьы рыла, ишалаҳкааз ала, мызкы ҩнуҵҟала ушьҭан аԥхьатәи Армиантәылантәи атоваропродуктқәа Шәачала Аԥсныҟа иааратәы аусура ҳалагарц ҳгәы иҭоуп. Инвестициа аганахьалагьы ҳара иҳамоу потенциал ирбарц азыҳәан, июнь изыҳәан, амза ианалаго аамҭазы Армиантәылантәи 40 бизнесменцәа Аԥсныҟа иааиуеит. Аԥсны туризм аганахь иҳамоу аҭагылазаашьа ирбаны, ҳаԥхьагьы убри аганахьала инвестициа аарцарц азыҳәан. Раԥхьаӡа акәны аԥсышәала иҭыҵит ажурнал ҿыц «Аԥсынтәыла, сара стәыла» ҳәа хьӡыс изауз. Уи аԥшьгара алнаршеит Сонер Гогәуа хадас дызмоу ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Ажурнал хықәкы хаданы аҿаԥхьа иқәнаргылоит амилаҭ реимдара арӷәӷәара, абиԥарақәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь разхьарԥшра. Афонд асаит аҟны ажурнал еиднакыло анҵамҭақәа еиҭагахоит урысшәала, ҭырқәшәала, англыз, араб бызшәақәа рыла. Ажурнал «Аԥсынтәыла, сара стәыла» шықәсык ахь ҩынтә иҭыҵлоит, атираж 2000 цыр ыҟоуп. Ажурнал редактор хадас дамоуп афонд аҟны иаԥҵоу амассатә информациатә хархәагақәеи ауаажәларратә еимадареи рхеилак анапхгаҩы Гурам Амқәаб. Ажурнал «Аԥсынтәыла, сара стәыла» аӡыргахоит маи 17 рзы Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы. Аԥсны аиашахыҵратә уахәамаҿынтә аделегациа Израиль рныҟәара иацырҵоит. Урҭ аҭааит Вифлеем ақалақь аҿы иҟоу Иаса Қьырса иира мшы иазку аԥшьаҭыԥ. Ари адунеи аҿы зегь реиҳа ижәытәӡоу аԥшьаҭыԥқәа рахь иаҵанакуеит. Аԥшьбатәи ашәышықәсазы иргылаз ауахәама иахьа уажәраанӡа кьыс амаӡамкәа иааиуеит. Уажәы ахаҿра, арԥшӡаратә усурақәа азымҩаԥыргоит ҳамҳәозар. Аԥснытәи аделегациа ахаҭарнакцәа иара убасгьы егьырҭ аԥшьаҭыԥқәа рахь рныҟәара азгәаҭоуп. Ҳаргьы ҳҭыхратә гәыԥ аҿынтә анҵамҭа ҿыцқәа ҳарзыԥшуп. Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҟны имҩаԥысит арежиссиор қәыԥш Наур Гармелиа ифильм «Ацҳа аӡыргара». Ари аусмҩаԥгатә еиҿнакааит мобилтә еимадара А-Мобаил. Наур Гармелиа Санкт-Петербургтәи акинои ателехәаԥшреи руниверситет дастудентуп. Иара ифильм «Ацҳа» уажәы ааигәа аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит акинодебиутқәа рфестиваль аҿы. Иара убас афильм «Аӡыргара» еиҿкаан Аҟәатәи адраматә театр ахыбраҿы. Афильм аԥхьарбаразы ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Акиносахьа «Ацҳа» аҭыхрақәа мҩаԥысуан ҳтәыла ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны. Арежиссиор қәыԥш иҳәеит, аҭыхрақәа шымҩаԥысуаз Тҟәарчал ақалақь аҿгьы, иара убас ишалахәыз ари ақалақь ауааԥсырагьы. Афильм аҿы иаарԥшуп 10 шықәса зхыҵуа аҷкәыни иаби иареи. Аб дычмазаҩуп, аха адгьыл дықәаарыхуеит, арахә анҵаны имоуп, ашә хырхуеит. Аҷкәын иакәзар, иаб дицхраауеит, ашә аџьармыкьахь игоит. Уахь данцо ацҳа дықәсроуп, уи ацҳа афильм аҿы асимволтә ҟазшьа амоуп. Избанзар, уи иаҩнашоит ҩ-дунеик, аби аԥеи ахьынхо адунеии, егьырҭ ирцәыхароу ауаа ахьынхо адунеии. Афильм аҿы ихадоу арольқәа руакы наигӡоит актиор Нур Аџьынџьал. Акиноҭыхра ҳалагеит, сара Тҟәарчал, ҳарак Тҟәарчал игәыԥи Арасаӡыхьи роуп иахьҭыху акино. Актиор ныҟәызцо ироль сымоуп. Уи сара сагьеигәырӷьеит, аиашаҵәҟьа шәҭахызар. Иара ишиҭахыз исызнагӡазар, уи ахәаԥшцәа ирбап. Ароль исыдыргылаз сзыхәмарызар, уи ирбап ахәаԥшцәа. Иазгәаҭатәуп афильм аҿы адиалогқәа зынӡагьы ишыҟам. Афильм цоит 51 минуҭ. Абри аамҭа иҭагӡаны иааԥшуп аби аԥеи ақыҭараҿ рыԥсҭазаашьа. Тҟәарчалаа ари афильм ргәаҵанӡа инеит. Афильм даара угәаҵаҟынӡа инеиуеит. Аибашьраан абра сыҟан, Тҟәарчал. Имҩаԥысуаз, иаҳхаҳгаз зегьы здыруеит, абри зегьы сгәаланаршәеит. Даара угәаҵаҟынӡа инеиуа убыс иҭыхуп, ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит Наурчик иаԥхьаҟа. Уи ҳнарбоит аибашьра аамышьҭахьтәи аҭагылазаашьа, аби ахәыҷи рыԥсҭазаашьа. Атема бзианы, иаарԥшын ибзианы, уамашәаҵәҟьа исгәаԥхеит. Афильм ауаҩы игәаҟынӡа инеиртә еиԥшу уархәыцуеит, кыр уархәыцуеит. Аибашьра аамышьҭахь Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшраз, заҟа ицәгьаз, абри аанарԥшуеит афильм. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ирҳәеит, арежиссиор қәыԥш ифильм «Ацҳа» ҳтәыла егьырҭ ақалақьқәа рҿгьы ахәаԥшцәа дырбара ргәы ишҭоу. Асмаҭ Шьакаиа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан уаанӡатәи аспорт база «Динамо» аиҭашьақәыргылара азԥхьагәаҭоуп. Уи инапы иаркит Аԥсны ииз иааӡаз, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа, анаҩс Москваҟа нхара ииасыз Александр Токарев. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт комплекс аиҿкааразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, араҟа иарбоуп ашьапылампыл, атлетика лассы, анапылампыл, амҵәышәымпыл, аӡсара реиԥш иҟоу аспорт хкқәа 16 рырҿиара. Аспорт база шьақәзыргыло иаҵанакуа адгьыл ҵакыра еиқәшаҳаҭрала иҭоуп 25 шықәса ҿҳәарас иаҭаны. Уажәы араҟа аиҭашьақәыргыларақәа ирылагахьеит, урҭ рымҩаԥысшьа аилкааразы ари аҭыԥ даҭааит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Иара иазгәеиҭеит, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиараҟны Алаҳаӡы ақыҭан еиҭашьақәыргылахо акомплекс хра злоу акы акәны ишыҟало. Азыҳәан аспорт азыҳәан аспорт аиҵыҵра, насгьы иналукааша ара Алаҳаӡы аҳаблаҟны Пицунда ақалақь, ишыжәдыруа еиԥш иҟаӡам ари аҩыза аспорт хкқәа фба-быжьба, иахьа иара Аԥсныгьы иҟаӡам фба-быжьба аспорт хкы аҽазыҟаҵара аҭыԥ ахроушьа, иахьышьҭало, иахьыцәоу акрахырфо еизакны. Комплекс ҳасабла ишыҟам, нас, Аԥсны ижәдыруеит, уаанӡатәи иҟан Ешыра база, аха иахьа абыржәы, нас, Ешыра база даараӡа уи, нас, инарҭбааны, урысшәала уҳәозар, глобальный проект, ари иаргьы маҷым, аха, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иара ишыҟоу ала иахьа инарҭбааны излаҳалшо ала иҟаҵаны, егьи абас, нас, ауаҩԥсы даҳзааиз ҳивагыланы ацхыраара иаҳҭоит. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. бзиақәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом. Анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Амш шәшьуеит, ақәыршҩы леиуеит, ҽынла аҳауа-ԥхара 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, 12 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны илаҟәхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 19 градус. Тҟәарчал уахынла 12, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 18 градус, Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 19 градус, ақәа леиуеит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 15, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 18 градус ыҟоуп, ақәа леилоит, Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 19 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәыршҩы леиуеит. Аҟәа аҳауа-ԥхара уахынла 16, ҽынла 19 градус, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы агәалаҟазаара бзиа шәыгмыз. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.